Kardom, pini Karbi Anglong News Live, News 24 kelang solang do arat dan aphan neli aphrangsi neli ahin pen neli kardom pilo, kardom. Si arnisi nini aphrang ahok lo neli News 24 Karbi Anglong along tame neli isi biya nangchohang nangji pu. Neli methang jongjung Facebook page along neli thekar along neli so keso pen neli rong asar hiyan along kachethan aputhak inut banghini menmen kamatha damtong thekthe lone, mate kabuji damde lone, mate tangsilip pu ason athak ade kasilip lone. Alanglitum junodak pen neli Facebook page along comment nangtokdun atum aphan neli sodak pen nanglitum aphan nangchiningri ateng, nanglitum bang kethom setame neliphan diya nangchohanglo. Lapen nanglitum diya nangchohang ateng pensi neli ta nanglitum aphan nangdiya ponlo. Lasi mo non aphi laso lapuson aghotona abangke badu ariso ejang setame kaningjejedet ketoktedaji aphansi neli ahin pen neli chiningri ponlo. Lapen neli methang amat ta alanglitum aphan nangchikubir nangji, lapen nephan diya nangchohang nangji pu neli social media athengno neli kaningje pen alanglitum ta ahok lo neliphan phone nangchecall lo. Lapen phone nangchecall pen neliphan nangchetong pensi neliphan aron ateng neliphan diya nangchohanglo. Nanat angbong pusitame nelitum thangta ining choi ponpe pin pen, ingsamjin pen alanglitum neliphan nangchiningri ateng pensi nelitum chingvai chingsai pen chipangsam ponlo. Lapen la nelitum banghini bang kethom kachepho alogot angbong abangke anu kaprek badu sitame nangkachejokdundedetji aphansi neli ahin pen chiningri ponlo. Athe aso ke badu ta chinghon do, neli ta neliso chinghon do, hala neliphan comment nangketokdun abangphu atum sitame apo do, apei do, halatum ta asomar aphan chinghon do. Si kachinghon ke isivet lo. Lasi nanat angbong sitame chidiya seroi lo, alanglitum ta ahokpet neliphan nangchetonglo, nangchesikar pame pamelo. Pen alanglitum aphan sitame neli ta ahokpet kadiya abangke diyadun pamelo ning aklong pen. Si alanglitum api apo do-an, akorte do-an, adon arap jeng jati do-an, lapen alanglitum college charli rapet ajepo jepi do-an aphan tame neli thangta ning oi ponpe, lapen alangli jasemet neli non chiningri pon atum abangke alangliphan, alangli Jengkha asor. Si alangli ke nangchiningri papisi lo, pini henlo. Alangli Jengkha rongsopi si do pusi pu bojar adung. Alangli abang asapso comment abang reply nangchipi abang lepchet amatsi neli social media along pensi neli alangliphan kachiningri kehang, laso pen atengsi alangli neliphan phone nangchecall thulo aphi. Phone nangchecall det pen aphi abangke neli ta alangliphan diyaji aphansi Diphu rongsopi an neli hem athengno chehangsi neli alangliphan diya ponlo. Lasi isi neli kachiningri kangtung abangke lapu henlo, ilitum Karbi Anglong chot kali labangso social media Facebook page abangke kachiri ke kenangsot. Athe international lerokji. Ketok abangke Arleng alam tahai, ajati tin atum alam ta chitokrep tahai, komane ke English, komane ke Hindi, mane ke methang kaprek kaprek akhai do, kaprek kaprek akhai lote alam ta kaprek lo. Seta labangso Facebook page, social media abangke India chot kali, pirthe adang kethe bisi le lapji. Lasi neli nanglitum non ove kimi arta kangduk jasemet pet riso ejang atum aphan neli ahin pen neli kachiningri pon abangke Facebook page along comment ketok abang kachere ke kenangsot. Athe non alom ke kachipatu athai ave. Nahok le do, nahok le dampo sitame chipatu athai ta ave, kat athai ta ave. Lasi non ove kimi riso ejang atum aphan, arta kangduk atum aphan neli jasemet pet neli kachiningri pon ke lapu henlo. Nanglitum social media ke-ot abang nanglitum 100 pen 100% kachere abangke kenangsot lapen chere ponvekpo pusi neli ahin pen nanglitum aphan ning chethe ponlo. Lasi neli nanglitum aphan chokchedet pen ba chokdet pen pusitame ilitum angbong chepajut seroi ponlonglo. Si kachepajut pon kachingvai kepadusi ke alangli Malong Pator pusi pu Facebook page along abangke, seta non Truecaller along kelong thu abangke Malong Timung. Si Timung ke son thomkep do, alangli Timung alangli ta toklang charli bomlang pusi neliphan mo nangchesekarlo. Lasi neli sitame image abangke asapso damlo. Lasi neliphan tame nangdiya tha, lasi neli diya pon pamelo, alangli pai dingsi vanglo. Lapen hala banghini Rongphar asangho lapen Singnar asangho atum sitame a guardian chevansi neliphan nangchetonglo. Ingsamjin pen nelitum diya ponlo. Lapen alangli tame neliphan ta nangdiya nangchohang tekangpo, alangtum aphan ta kurvangthu. Langsose toklang charli thu thek thunon, langsose nanglitum paphrangnon. Lapen nanglipo nanglipai do atum an akorte buti atum aphan an setame neli ahin pen tame nanglitum aphan ta kurvangthu akardom pajir-iklo. Lasi pini News 24 kelang solangdo Karbi Anglong arat kedo-an pen rong asar do-an aphan tame neli ahin pen kardom pajir-iklo.